Malɛ, malɛ. Malɛ yɛn nɛy diaal dɔ̱ŋ bia message mɛ mal jiɛt tɔ̱. Cä lɛl ni luny jɔk kɛ pɛth. Kɛ ɣöö mi tɛk information mi go̱o̱rɛ ɣöö banɛ mal ka̱m ga̱r kɔn. Kä Mayom go̱o̱rɛ ɣöö bia mal share kɛ kɛ. Ɛn tämɛ te ruac thokdanɛ. Ca ŋä pay moc kɛ message. Ɛn ɣöö mɛth Yuɔk Pul Jäŋ. Ca order ɛn tämɛ ɣöö kɛn youth kä Mayom diaal. Bɛ kɛ go̱o̱r by all means gua̱th diaal dɔ̱ŋ tekɛ thi̱n tɔ. Gua ɣöö message ɛmɛ bia ma la̱rkɛ. Kä yɛn nɛy ti kɔn kui̱ ɣöö ɛŋu ci tuɔɔk kä Mayom ɔ. Ɛn cia liŋ mëëdan ɣöö tɛkɛ dholi da̱ŋ rɛw ti ca nä. Gaar tɔ̱rɔ ca kä wä nääni kä Abiemnɔm. Mëë ku gaar Mayom, ku youth kuk la thiec ɣöö yɛn ji̱ Abiemnɔm. Kɛn youth ɛ tɔ̱ tëë ca nä. Tëë ca wä pär kɛ nä baŋ yɛn bia kɛ col. Ma ji̱ kumɛ Abiemnɔm cɛ lo̱. Amäni mɛ ci youth cikɛ cu ɛk ala kɛn. So cär ni nɛmɛ thilɛ mi ba lar kɛ rɛw diɔ̱ɔ̱ŋ ŋuɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛn ko̱r in te kamdan ciɛ mi ŋäc yɛn ɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ ɣän i̱ yɛn, malɛ lar gaari kä Mayom. Ɛn ɣöö ŋɔak wäkɛ wur cɔal Pul Jaŋ ɔ, ca order ɛn tämɛ. Kɛ ɣöö gat nan cɛ dɔ̱ŋ ko̱r dɔ̱ŋ cia liŋ. Ɛn ɣöö mi wec jakä ɣöö bɛ tuɔɔk bä. Kɛn ŋuɛ̈tni min ci kulɛ wä ɣöö dee kɛ ruac kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱. Cu mɛ a Yuɔk Pul Jaŋ cuɛ dee ni ti jiɛn bäkɛl. Cuɛ kɛ lɔ ja̱. Dee ni jiɛn bäkɛl tɔ bä kɛ wur mi cɔal i̱, I mean, wur mi general, brigadier general. Mi cɔal i̱ Raya Jiök Nyaŋ. Yɛn gar kɔn tekä Mayom dɔ̱ŋ bia ŋa̱c ram mɔ. Cuɛ kulɛ wee kɛ wee youth wee kɛ päth. Min ya kulɛ jiön nɔ nɛy ti go̱o̱r nɛy ɛ ɣöö bakɔ ŋa̱c ɛ gɔaa ɛŋu mëë na̱k kɛ na. Cuɛ na cu yuan mac. Ɛn gar brigadier general ɛmɔ. Kä cuɛ yu riŋ rɛy kä Abiemnɔm. Wee ji̱ Abiemnɔm wee cɔl ɛ ɣöö bikɛ bi yiëth kɛ youth. Gua̱n wee yɛn banɛ ŋa̱c ɣöö mi ci tɛɛ mi ci tuɔɔk ɛŋu took duɔ̱ɔ̱rɔ. Nɔmɔ jɛn took duɔ̱ɔ̱rɔ. Gar ɛmɔ cɔal i̱ Raya gar mi jɛn brigadier general ɛ ca bär ɛn tämɛ. Ca bär ɣän gat mɔ puɔ̱nydɛ. Ma jɛn wä ko̱r woc tuɔɔk. Kɛ ɣöö youth wä kɛ ɣöö görkɛ ni ɣöö ba nɛɛkiɛn ba ram ba nɛy ti ba kɛ ɣöö thiec ɣöö ɛŋu na. Cu Pul Jaŋ cuɛ gat mɔ cuɛ yi lɔ ja̱ jälɛ nɛy ti jiɛn bäkɛl. Ɛ dho̱l bul bä. Ku la wee we don't care. We don't care kɛ ɣöö nɛy ti ciɛ mi la la̱r yɛn ŋuɛ̈tni. Message ɛmɛ mal yɛ ciɛɛr ɛ kɛn gari kä Mayom. Biɛ la̱r kɛ ɣöö ɛn tämɛ. Mɛ Yuɔk Pul Jaŋ ɛn tämɛ ca order kä Jubɛ. Payɛ moc kɛ message ɛn tämɛ. Ca order ɣöö kɛn youth buli diaal bikɛ go̱r min ma fi. Gua̱ni ɣöö yɛn gar ti la youth buli. Ŋäcnɛ yɛ ɣöö nɛmɛ. Jɛn ɛ cia nɛ rɛy lɔɔkä. Gua̱n ɣöö yɛn bia dhil cuɔ̱ŋ kɛɛl. Bia dhil cuɔ̱ŋ kɛɛl ɛ bum. Kä ŋa̱rä kɔn cam jiɛc ti. Ɛ jɛn ɛ kua̱l a jiö na nɛmɛ cuɔrɛ jɛ guic ɣöö nɛnɛ. Mi tɛɛkɛ luaa mi general mi wä ben kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Yieen ɛ jɛ. Mi tɛɛkɛ bo̱l mi general mi wä ben kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ yieen ɛ jɛ. Kä mi wi̱i̱ wä jiɛ cuarɛ kɛ päl. Kɛ ɣöö ca kɛ ja̱a̱ŋ tämɛ ciɛ mɛ a Yuɔk Pul Jaŋ ca jiö tämɛ bi wä bi gaat buli bikɛ wä nä. Mi ciɛ jiɛ mɛ a Yuɔk Pul Jaŋ deri yɛ kulɛ päl ŋu. Ɛ mi di päl jɛ deri yɛ kulɛ päl i̱ ŋu. Kä bɛɛk ɛn tämɛ ca ja̱a̱ŋ tämɛ wä ji̱n wer a yiëë gat buli. Mi ŋuɛt mi wi̱i̱ wä jiɛ käpɛ. Kiɛ biɛnä. Min dit kulɛ päl jɛ ŋu mɛ a Yuɔk Pul Jaŋ. Ku la ɣöö ɣän la̱r ni yɛ lär a ɣöö ɣän ta̱kɛ very good information. Ca pay la̱r ɣän tämɛ ɣöö mɛ a Yuɔk Pul Jaŋ ca order kɛ di in tekɛ jɛ kä Bentiu kɛɛliw a ɣöö bɛ wä rɛy buli kä yɛn ŋuɛ̈ni diaal kɔn tekɛ Bentiu. A kua̱ dholi ti kɔn la dholi buli kua̱ wä päl. Wuni yɛn ŋuɛ̈ni. La pua̱nykun yɛn ŋuɛ̈ni. Yɛ ri tɔr kɛɛliw. Matdɛ ni ro̱o̱dun. General kɔn ti cikɛ thil luɔt. Matdɛ ni ro̱o̱dun. Yɛn ŋuɛ̈ni bul, yɛn ŋuɛ̈ni Bentiu diaal nɛy ti thieekä Mayom. Kuɛ di, kuɛ ŋuɛ̈ni ti la ŋuɛ̈ni buli. Ma wiaa lua̱a̱kä. Mi dee mɛ jäl kɛ turukɛ. La dee a ɣöö mɛ mi kɛn cikɛ bi nyieny kɛ pul ja̱ŋ ɛ kä tey. Yɛn ŋuɛ̈ni pua̱nykun wiakɛ luaak ŋuɛ̈ni buli. Luaakɛ. Kɛ ɣöö cɛ cu gua̱a̱n tämɛ. Ɛn commissioner ma, commissioner Abiemnom mi la ŋɔ̱ŋ na jiök jɛ na ruac cɛ ruac na yɛ liŋ. Ca nä puɔ̱nydɛ. Ɛ commissioner Abiemnom ca confirm ɛ mɔ office duŋ Abiemnom kɛnɛ deputy dɛ kɛɛl. Mi la cuali director, mi la cuali executive director. Ca kɛ näk in diaal kɛɛl. Nɛmɛ jɛn ɛ go̱r kɔn ɛ ɣöö banɛ lät. Ɛ jɛn ɛ go̱r kɔn ɛ ɣöö banɛ lät. Ja̱a̱ŋ mɛ go̱r kɛn ɛmɔ. Ɛ mi cäŋ bia cop ni kä Pariaŋ yɛn dhɔl wian ɣä Pariaŋ. Dhɔr ɛmɛ cual Ruweŋɛ mëëdan kä ja̱a̱ŋ ti te thi̱n ɛn tämɛ. Ɛ ŋuɛn min tuil ɛmɛ ci rɔɔdɛ kulɛ bi jiɛ wanɛ mɛ. Ciɛ gua̱ndɔɔŋɛ wala gua̱n nɛ käm ji̱ Ruweŋ käm kɛ lɛn. Kuäär nɛ itɔ bikɛ ni kä Barkadhɛl kuäär kɛ ji̱ cieni. Ca na ŋɔ̱ŋ kä Barkadhɛl. Cuɔk yop ɛ käm lɛn. Walɛ ca rɔ̱diɛn lɛ bi jiɛ kɛn dee lɛ ben problem na kä Bentiu. Mɛ cual i̱ Ruweŋ ba dhil luɔc rɛy kä Bentiu. Yɛn dhɔl diaal, yɛn dhɔl diaal te kä Bentiu la dun ɛ ɣöö Ruweŋ ba dhil luɔc rɛy kä Bentiu. Mi tɛ ja̱ŋ mi la ŋɔ̱ɔ̱ŋ na wanɛ mɔ. A kä loc kä Barkadhɛl in diaal. Ruweŋ puɔ̱nydɛ ba dhil luɔc kä Bentiu. Ko ɛ lɛn duŋ Bentiu. Ka̱m kɛ ni jɛ kɛ mëëdan ji̱n mi ji̱ ram kui̱ history cu na ŋɔ̱ŋ kɛ Kalamparɛ. Ji̱ Nuäär ŋäcni your history. Kɔn canɛ duth ko̱r kɛ ja̱a̱ŋ. Ram mi jɛn i̱ ciɛ ko̱r kɛ ja̱a̱ŋ a wä banɛ a rɔɔdɛ mat ɛ kui̱ ja̱a̱ŋni banɛ wä ji̱ kɛɛl. Dhɔl ta̱r ruac kɛ kɛn diaal kä yɛn nɛy ti kɔn diaal ti raar, ti kɔn tekɛ social media ni wuni ruacni kɔn kuanɛ kɛ ti̱i̱t. Mɛ la lär nɛy yɛmɛ. Kɔn ɣöö general kɔn ti kɛn ti kɛɛl kɛ kumɛ ti. Ci ŋuan i̱ cam jiɛckiɛn. Ciɛ ɣöö kɛ dholi Lɔɔkä, ciɛ ɣöö kɛ dholi Ji̱käny, ciɛ ɣöö kɛ dholi Gaajiöök, ciɛ ɣöö kɛ dholi Gaajaak, ciɛ ɣöö kɛ dholi Ɣa̱a̱kni, ciɛ ɣöö kɛ dholi ŋa, ciɛ ɣöö kɛ dholi Buli, ciɛ ɣöö kɛ dholi Lɛrä. Kɛ kɛn cam jiɛc kɔn kɛn ŋän diaal. Man ni ro̱o̱dan kɛ ɣöö banɛ yiëëkɛ. Kɛn cam jiɛc kɔn diaal ɛ ti ɛ lo̱ a yɔ̱n yɛ mac. A lo̱ ŋa̱c ciɛ ŋa̱c ɣöö cam jiɛc. Ciɛ mɔ wa bä wäl nyääk. Yɔ̱n yɛ mac. Mi Bol ciɛ mɛ te Makal ciɛ mɛ te Tito yɔ̱n thar nyiman mac. Mi ɛ wä leeni ciɛ wur mɔ cɔali i̱ thäla ma luet mɔ wa ben rɛy lɔkä mi wi̱i̱ wä nɛn nääni puɔ̱nydɛ. Ɛ jɛn banɛ gɔw. Mɔ ca lɛl ɛ dholi Buli walɛ. Abiemnom ca thar nyiman ca waŋ kɛ liw. Kä ca commissioner yanä. Ɛn a wä lɔcdiɛn gääri. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kɔn diaal kɔn gääri ti bakɔ lät bakɔ kui̱dɛ bakɔ ɣɔl lät. Nɛnɛ kɛn cueerkiɛn kɔn. Cueer Nuääri ja̱a̱ni ti kɔn. I̱ wala ka thiec. I̱ Galuk i̱ ja̱a̱ni i̱ Galuk i̱ ja̱a̱ ɣänɛn. Ɛ lɛn ɛmɛ nɛn in tämɛ kɔn yɛ guiy ɛ lɛn indiɛn. Ɛ lɛn indiɛn wanɛ röm in gua̱a̱ banɛ röm thi̱n ɔ. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö nɛmɛ. Ram i̱ jɛn i̱ ko̱rɛ kɛ kumɛ ma cɔl ɛ duundɛ kumɛ ɛ duundɛ wee cɔl kumɛ gua̱a̱c ɛ duundɛ cɔl kumɛ thi̱n. Kɔn a Galukni kɛ tha̱a̱ŋ nath kɔ̱kiɛn ti nyieecni kɔn kɛ ja̱a̱ŋ. Bi nɛy lar exactly cärkɛ mi kɛ ɣöö ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ni UN cɛ lar ɛn tämɛ ɛ ɣöö kum mi nan tekä Jubɛ military general kɛ ji̱ kɛ politician nikiɛn ca decide ɣöö ko̱r ba tɛr against Nuääri. Ji̱ Nuääri dua̱r ɛmɛ kun a la ŋɔ̱ŋ i̱ nyieeny ji̱n kɛ kumɛ ɛ ji̱ Nuääri indiɛn ca lar ɛ UN, ca lar ɛ US, ca lar ɛ African Union, ca lar ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw in dee ɛn kum ma tekä Jubɛ i̱ nyieeny ni jɛn kɛ Nuääri. Mi kul nyɔk go̱o̱r leŋu. Ba Nuäär ɛ kɛl. Yɛn gaar Buli. Muk rup. Pan tɛ nɛy ti ruac yɛ kɛ yɛ ni kɛ kɛn kɔr ni̱n diaal ti jiäk lɔcdiɛn kɛ wä mɛ ca la rɛy lɔkä. Now cia proof. Cia proof. Kä jɛn kua̱l a lar nuɔ̱ɔ̱ri wee yɛn cam jiɛc kɔn iti cuarɛ dhɔr buli cuarɛ kuɛth li̱th kɛ jɛ. Ciëmɛ te na Makali, ciëmɛ te na Pul Ja̱ŋni kɛ cam jiɛc kɔn ikɛn. Ca dhɔr buli ya bi kuɛth li̱th kɛ kɛ. Pär ɣöö wäl nyääk. Ɛ luaak mi cam jiɛc ni jɛn ca dhɔr lɔɔkä ca bi kuɛth li̱th kɛ jɛ. Ŋa̱cni jɛ ɣöö nuäär ɛ kɛl. Gaarɛ kɔn lät kɛ bum. Yɛn nɛy diaal kɔn te raar la̱tdɛ bum. La̱tdɛ kɛ kui̱diɛn ŋä dhɔɔl. La̱tdɛ kɛ kui̱ nɛɛni diaal kɔn lät kɛ kui̱ nuääri. Gua̱a̱th ti thi̱n ɔ cä jiök gua̱a̱th ti thi̱n ɔ lätni kui̱du. Cu i̱ lar ɣän i̱ duŋ mi ta̱a̱ piny in tämɛ i̱ duŋ mi ta̱a̱ rɛy ko̱o̱r. No. Lätni gua̱a̱th, lätni mɛ ro̱ŋ kɛ ji̱ gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Gua̱a̱th ti thi̱n ɔ, gua̱a̱th cɛ i̱ ŋa̱a̱ thi̱n ɔ, lar ɛ Kuoth ɛ ɣöö bɛ i̱ ŋa̱a̱ gua̱a̱mɔ, lätni mɛ ro̱ŋ ɔ. Kuɔ bi wec nuäärä, bi ɛ luäk. Cu i̱ par, i̱ ɣän i̱ deŋ ŋuäni ɣöö dee dämac wä yɔ̱t. No, dämac ci Kuoth ɛ lar i̱ bi ɛ yɔ̱t, ɛ dämac gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Nuäär bɛ ben raar rɛy rikä nɛmɛ walɛ. Nuäär ɛ kɛl. Bi Kuoth wecdan bɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Ɛn wee yɛn cuɔ̱ŋ kɛɛl lɔcdun a te kɛɛl kɛ dholi buli kɛ ɣöö ɛn tämɛ Pul Ja̱ŋ ca order ɛ wee ji̱n a yiëë gat buli. Go̱o̱rɛ walɛ biɛ dhil. Ba dholi buli ka thi̱n. Bi kɛn ɛ lip kä ba loc. Nuäär ɛ kɛl. Bia te mal.